hlah u tiah kan timi kum thong hnih le kum 17 May thla ninga ah keimah pumpak in atu i an hruaitu hna pahnih ka ton hna i Chunmian Nai le Ngiu ka ton hna i kan ram ah kahnak tuah hlah u. Kahnak a um a si cun kan mipi an tli lai i rawl ei awk ngei lo, umnak ngei lo, si-ai ngei lo in tam tuk kan chuak lai, nan kan zohpiak fawn ṭung lai lo i nan duh cun Yakhain ram atu kan Chin ram atu hlah u tiah hmaitonh in ka rak chim cangmi hna a si. Kum sarih rau cang an ngai maw ti ngai lo. Anai 2024 ah Paletwa cu an lak i anmah i ukmi bantukin atu cu cuka hmun ah uknak an dirh. Uknak an dirh cu kan ram tinak si. Tax an lak. Tax an lakmi cu kan ram si tinak si. Sianginn ah an holh lawng nan hman lai tiah an holh lawng an hmanter hna. An national anthem an miphun hla an sakter hna. Cu bantuk cun cu kan ram a simi Paletwa cu an tuah cuahmah. Cu lawng hlah, Matupi an hung kai rih. Matupi i ummi an kainak lam vialte i khuanu khuapa hna an i di ummi vialte an bo dih, an thil an lak dih, an bukbau vialte an lak dih, an caw, an vok, an ar vialte an tha dih. Cucu kan ram chungah a ra cuahmah i hiti i inn cu si kho lo, so u, ra hlah u, kai hlah u, hi kan ram si hi. Nan ram ah va tu ve u, kan ram hi kanmah nih kan tuk kho ko tiah bia phun tampi in le a herhmi channel paoh kan chim dih i cu zong cu an ngai lo caah atu hi ral kan i tu cuahmah. Zeitluk dan dah a rauh lai ti kan thei lo. Kan ram chung ah an chuah hlan lo cu ral cu kan tuk lai.